Что там? Ózińdi al. Jazasıń ba? Ketken. Ashamız. Sen mınanday qıl, birinshisine. Ey, jaqsı, нормально turıptı. Нормально turıptı. Grafikalın ózgerteyin be. Bári kórsetip tur, chatke. Jaqsı. Áwmet, короче, óziń haqqında tanıstır. Sóylesip otır, podpischikler menen. Qalay avtorıńdı aytıp ber. Aw, sóylesshi, ne isteydi, mınanday qılajaqpız, mınanday, mınanday. Tıqıp tur, ele ashpay tur. Sóyles, biziń balalar menen. Sezin bir qalay eken. Dep tur, házir men mıyaqtan. Kanalǵa taslayman, hesh qaysı bilmeydi. Biziń balalar degen boevой, boevой balalar jıynaldıq házir. Qaraqalpaqsha open case. Im. Basqa jazdım. Basqa jazdım ya. Men mıyaqta ózgerte alaman bárin. Jetken. Brat, qanday svet qılasız? Qanday svet strim qılasız, brat? Qáne, ne ashtıń? Qálegen qıl. Men sóylemey otıram. Ana, kommentariylar qarap otırsań ba? Sálemlestiń be? Xalıq penen? Qarap otıra bermey, juwap jaz. Juwap jaz. Dawısım barıp tur ma? Dawısım ketip turǵan bolsa, sóyles kommentariyalarǵa. Oylas. 15 adam qarap otır saǵan. Qarap otır. Chatke qarap otır. A, ekinshi telefon joq pa? Ket, turamız svetshege. Ey, ashqanım. Ey, ashıw qoyıp tur, ashıw bólek tema. Sen YouTube qarap atırsań ba? Onda ózim oqıp berip turam. Что там, sóyles, ótip, bılay, mınanday qılıp turıp, tanısıp otır. И balalar menen. Mınanday, mınanday qollap otırasızlar ma dedim. Bári qollaydılar. Assalawma áleykum. YouTube shaqa degen men bir dep atırıptı. Bir layk mennen, general. Asılbek Tashkenbaev. 17-te kirdim. 17-te. Удачи. Amangeldi Naimov. Arlanbek Eliwbaev. Assalawma áleykum, Amir. Assalam. Awırıp atır biziń bratishka. Что там, jege? Bul házirshi men emes, ózimizdiń inimiz, qaraqalpaqsha ózi strim qılıp, ne, kórip atırıptı, open case qılıp atırıptı. Kórsin dep atqan. Qarap otırıńlar, bolıńlar. Ne ashajaq, ne qoyamız? Ne zat kerek, ne maqset ashapız? Sen bárin ashıp tastadıń ǵoy. E, sonı ayt. aldı deydi, maǵan Skar 13 ke túsken deydi. Awa, 13 ke tachamız házir. Bolıptı. Áwmet. Уже. Что там? Podpischiklerge podarok bar ma? Bereseń, PP bereseń ba? Yaq, PP bersesh, onı lучше ózińnen boladı. Ol prokatqa almay. Óziń aktiv otqanlarǵa bereseń birewine, qarap otırıp. Qarap otırıppan. Da. Streamerdiń dawısı joq pa? Ne, sen strimniń dawısı joq deydi ǵoy. A? Awa. Sonday zatlar aytıp otırmın, jigitler. Men prosto tak otırman qasında. Prak boladı, 19.35 pa? Strim qarap otırman. Biraq ózim dawısımdı esitip atırman da, házir qoyıp tur qáne. Seniń dawısıń joq, áne. Áne. Pıtır, pıtır, pıtır ashıp taslay berme da. Timur Genjeev degen bratan ótkende sonsha tayarlansaq, 1 minut ashıp taslaǵanına kúyip kettim ǵoy. Sóylep otırǵan jigit strimer emes ǵo. Bratan, men qasında otırıppın. Endi ashıp otırıptı. Bizlerdiń balalar, bilesizler ǵoy, sóylemeydi konkretno. Solay, solay, úyrenesiz. Sizler de mınanday ayqırıp, aqırıp otırasız da, sóylep, strim kelgen gezde jaǵdayıńızdı kóremiz, jeke. Sonday basım boladı ózi. Qıyın emes, arqayın sóylep otıra ber. Qos, qos dawısıńdı. 25 layk, красавчик. Tekseremiz. E, sol qosısh. Olar men sóylep atır dep oylap qoyıp atır. Oy, men esitip atırman ǵoy seniń dawısıńdı. Strimde tappay atırman dawısıńdı. Da, sóytip-sóytip úyrenip ketedi birinshisi. Sóytip zorlap ákep ashpasam, jeke bolmay turıptı. Zorlap ákep ashtırıp atırman jeke balalardı. Ótirik qospay atpa, negizi bilmeymen, jeke. Maǵan sóylep tur, brat, no esitpeydi. Bilmeymen. Ya, sen aytqandı aytıp otırman. Neshe edition qaldı? 4500 edition qaldı. Bizlerge Skywalker. Boldı. Lobby bola ma? Boladı, boladı, jigitler. Azǵantay qollap kelip qarap otırıńlar. Open case ózimizde qaraqalpaq tilinde bolsa shıǵıp turıptı. Что-то dawıs shıqtı. sodan keyin. Bolmasın. Mine. E, qasıńda úyde birewden, любой birewden telefon alıp turshı. Saǵan jazıp atır, anań bári maǵan emes, saǵan jazıp atır kommentariya. Kommentariya kórdiń be? Bileseń. Sol da. Buyırsa, aydıń 20-sına stream qılamız. Jeke, sizler open case qılsańızlar, máselen, bizlerde yutse alasızlar, basqa alasızlar. Men sizlerge qurı open case qılmań, mine, usınday qılıp open case qılıń dep atırman, mınday qılıp shans berip atırman balalarǵa. Keliń, qılıń. Bárimiz kóp kanal. Kóresizler usılay. Поддержка beremen. Úyreniń. Men bir ózim ishim pisip ketedi konkretno. Intriga emes pa dep. Vibe. Vibe degen strimer jeke, áne, kommentariya jazıp otırıptı. Solay jazıp otır, хотя, ya? Solay jazıp otır, хотя. Eba. Mınanday kommentariyadaǵı jeke Vibe degen. Sol bala open case qılıp atır. Qansha yutsen qaldı? 3000 ba? 3900 ba? Ana, Stream Champ degen qasında kórinbey turıptı da. Sonı kitep túsirshi. Yutsen. Bilmeymen. Qızıq. Чё там, jigitler, bir şey salmaydı. Nege qasında otırıppan, strimer búgin bar. Aldıq, ha? Всё? Neshe? Xosh. Mına M400 alıp túsirgim kelip tur ma? Qáne? Qashan túsirdiń? E, ótkendegi ma? E, sen Skar ashaman dediń, ya, usında, ya? Boldı, boldı, boldı. Aldıńǵısında qalmay qoydı. Ras, oyın kórsem be dep edim, uroven qalay negizi balalardıń? Bolmay. Jetedi uroven, arjaqlama. Bir opus nemiz bıraktı. Tak, jeke, mınanday. Usı chatta aktiv bolǵan tórt bala, tórt bala emes, endi ózime tórtew boladı. Bir match Vibe penen public, solay ma? Waqtıń bar ma? Bir match, sol arada men tayarlanıp alaman. Bir match public basasızlar strimde. Чё там? Yaki PP подарить etedi. Bilmeymen, birewin sayla, qaysısın isteysiń? PP подарить etedi, PPń jetedi ǵoy seniń. Match oynaǵanıń jaqsı ma? Usı. Taǵı da PP подарить etedi, jaqsı oynaǵanda. Короче, ózińe sóylesip, jaǵıp barsa, jaqsı kórse, подарить etersiń. Bir match usı strimde oynaysıń da. Qayta sizlerdiń dawısıńız. Usı Vibe penen, usı Vibe penen public basasızlar, zaten strimde. Chatta aktiv bolǵanlar jeke. Assalawma áleykum. Lobby bola ma? Boladı, jigitler. PUBG dawısın qaytardı. Qaytarǵan menen ne payda bar? Mikrofon joq pa? Sen sol da. Ózi. Ne boldı, Karl? Qansha etseń qap? Давай. Qashan basladı, biraq usı tawsıladı jerge. Arqayın open ketip, kórip, úyrenip, sezinip atırıp ta, главное, jigitler qáte. Qaraqalpaq bolsın, solay-solay shıǵadı, jeńil qalǵanlar shıǵadı, solay. Лучше bir match WoW oyna sen. Aha. Balalar menen. Házir kulak, kulak jep. Házir bir kulak jep. Balalardan. В общем, bir match public basqannan, лучше WoW oynaǵan jaqsı balalar menen. Strimde. Júz ba? Durıslap bermey atır ǵoy, ya? Grafikanı túsir, kóter, grafikanı kóter házirgi. Nastroyka jaqqa kir. Besetkege qoy. Mende kesh keledi ǵoy, bileseń ǵoy. Задержка qansha eken. Kirdiń be grafikaǵa? Vısokiyge kóter lobbidi, lobbi jaqtan. Bitvida keremiz. Plavnonı vısokiyge qoy da. Sóytip. Klassika, awa, vısok. Sóytip klassika ǵoy. Sóytip yarkosti 100 ba, sonday ǵoy. 100 ba? 150 qoyǵan shıǵarsız. Kayf etip kórsin. 100 ba qoy. Dım jarıq bolıp turıptı da. Чёткий boladı qayta. Ol oyında ǵoy. Bolsın, normalno boladı. Qarańǵı salon kayf etemiz. Bilmeymen. Boldı, bas izin. Oy, ne jańa open case boldı. Mınada kóz awırıp ketedi, qara. Bas. O, pik bes pa? Ne ol, высокий qoyıp tasladıń? Высокий bolǵanda, бля, sen basqasın qoyıp atırsıń. Qara. Qáte qıldıń. Qoyıp tur. Joqarıdaǵısın qoymaysıń ba? Plavnodan ózgertpeysiń ba? Qalay bul? Basqasha bolıp atır. Ya, plavnonı qara. Plavnonı высокий qoy. Да, да, друзья, etedi. Házir WoW oynaysızlar, jege, usı bala menen. Oyna jaqsı. Qáne. Grafik ót, lobbiǵa bas. Ne, jańa adam uqsadıń, бля. Ne? Qur FPS túsirip atsań, вообще paydası hám joq, zıyanı hám joq zat qoyıp atsań. Negizi sen. Bol, bol, bas. Давай, atadı. Ey, ey, bar. Neshe qaldı? Ne boldı sonıń? Jıynadı ǵoy mусорлар. Bizler задержка bar. Молодец, jigit. Layk pa? Chetke. Pulemyotı 47 layk jıynadım. Basqa zatqa men qıla almayman anı. 10 sekundtan keyin dep tur ǵoy. Давайте, men ashıp beremen balalarǵa. Boldı ma? Open case boldı ma? Sen ashqan menen ashılmaydı ǵoy. Bilmeymen. Qáne ol, kózben kórmegennen keyin. Ústine shıqpay tur, Fairwipe degen. A, anday kórinbeytin jazıwlar bar, jege. Hesh qaysısına salmaysıń balanı jege ele. Jigitler. Házir ID ashıp beremen, lobby ashıp beremen ózim. Sóytip, sen óziń oynaysań, men shıǵıp ketemen. Lobbyde naблюдение otırıp qoyıp. Balalardıń ház etip kulagı she. 16. Нормально ǵoy. Нормально ǵoy. Basqa ne bar edi? Mınanı bir alıp taslayın. 15 Pro Max alǵan bolsın. Raxmet. Нормально, bir tındım. DPdan tındım. E, jıynaydı ǵoy sen. My tan line starts here. Onda wipe ketti ma? Sóytip úyrenisesiń. Balalar menen oyında sóylesesiń, sol gezde dawıslar esitiledi. Awa, lobbidi ashıp, seni shaqırıp jiberemen. Ashqan gezińde joqarıdan kórinedi ǵoy ID parol. Bala kire beredi. Bolmasa ID paroldi jazıp qoyaman. Kanalǵa emes, usı YouTube'da qarap otırǵanlar oynasın sen menen. Boptı. Abayla, kulak jaman uradı biziń bala. Alo, Qıqır, Qıqır Baev. Turjan, alasız ba? Turjan. I need a weapon. Yaqshı, yaqshı. Help! Help! Watch out! This way to the play zone. Jaxan, taslap jiberse. Jaxan populyar taslap bilmeydi, Armannan soraysań. Populyar ne ekenin bilemen dese. Ol otır, anayaqta sen. Ayaqlap otır, ne boldı? Orın bar ǵoy. Alo, Lay. Búgin turnir bola ma? Priz ba ya prizsiz ba? Haw? Help! Extraction Game'den basqa turnir hám bar ma sizde? Taslap beremen, Faruk. Beremen, Faruk. Faruk. Faruk, taslap jiberse. Taslap beremen, Faruk. Ya, Faruk, taslap jiberse, Faruk. Faruk. Taslap jiberse, Faruk. Faruk. Jodan, ne boldı? Aleykum. Sen top bir aldıń ba? Yaq, top birde emesseń ǵoy. Eba. Neshede júrseń? Top tórtte júrseń ba? Sendegiler oynaw kerek ǵoy, sendegi normalnıy balalar jıynalǵan ǵoy. Kill qılmaptı ǵoy. Yaqshı. Gaz, men kórgenim ǵoy. Men plandı qılajaǵım. Boldı, bir berejaqsıń ba? Ne jaqsı? Kór, televizor menen. Dedim. Házir arqayın ne qılamız? Sen, главный, jańaǵıday, mınanday qılajaqpan da men. Strimdi óshirmey, strimdi óshirmey, men kirip ketiwim kerek bolıptı. Yaq, strimge. Awa. Házir sen strimdi StreamChattan óshirseń, taǵı da YouTubetan da óshiriwiń kerek pa? Bilmeyseń ǵoy sen, ya? E, nichego, zato qıldıń. Endi StreamChattan bir pauzanı qoyıp kóriwim kerek bolıp tur da. Baspa onı. Остановить pa? StreamChatta ma? Qáne, bir kóriń. Mına, sonday bolǵan shıǵarsıń. Ha, sol. Остановить bassań, sóytip men buyaqtan сразу basıp jiberiwim kerek bolıp turıptı da negizi. Остановить basqan gezińde ne? Sonı basıp, в общем, házir bir kirip ne qılıp shıǵayın? Kompyuter bir перезагрузка qılıp kelemen házir. Kelisip ketse, вообще zor boladı. Kelem. Что там, что там? Sóylesiń ba? Qalay? Qalay? Mende 251 deydi ǵoy. Ping. Молодец. Ne, kórdim. Sen de jaqsı sol, конечно. Biraz dawısıń salıstırıp kóriwim kerek edi ózi. Házir kóreyin. Kóreyin. Transport. Transport. Bir nárse boladı. Bılay qoyıp qoyayın. Onnan keyin. Seza shıqpay atqan, seza bolǵanda. Házir. Zaten jeke, men dawısım barıp turǵan joq, ya. Siz xızmetten qashan baslaysız? Ha? Quday qálese. Bári jaqsı. Нормально. Endi. Dawısım barıp tur ma? Házir seni shıǵarıp jiberiwi múmkin, yaqshı ma? Kóremen endi, shıǵarıp jibermese, jańaǵıday qılıp kóremen. Birinshi shanstı paydalanıp kóremen. Oppa. Shıǵardı ma? Shıǵarıp jiberdi ma? Yaq, strim boladı sende, bayqadıń ba? Awa. Awa. Yaq, yaq, toqtatpa. Toqtatpa, toqtatpa. Azandap kóreyin. Toqtatpa. Ayttım ǵoy, boladı dep. Toqtatpa. Azandap alamın. Men óshirdim de, olardı. Men óshirdim. Házir arqayın aytadı. Sen mınanday da. Arqayın taslayın. Mınanı bir-birine qılayıq ta, házir. Mınanday qılamız. Alo? Házir, á? Jadam. Sen jańadan kórse, восстановить bas.